Anak! Ano na ba anak na akong ginsugo ha imo? Ikadto na gada merkado na akong ginpapagiling ha imo para imbudutihon. Ang imbutihon. Ay, imbutihon. Imbutihon. Imbutidohon na siya. Sos, nalipat. Ano na ba anak na akong ginsugo ha imo? Ikadto na gada merkado na akong ginpapagiling ha imo para imbuditihon. Di mo ka na iba na lang ako. Okay. Para imbutido. Oo, sige, para imbutido. Giling ha imo. Adon akong din papagiling ha imo. Para imbutido. Kanina ko pa ikaw suguah ito. Yan, Nay. Bakit ka na? Di man lang kumahiya. Puros ka na labaribad. Maapot na liwat kita hini. Damo pa itong akong lutuon para buwas. Ano naman lang ako na yun na akong lakad? Mapalik ko na yun. Promise. Totoo kagud nga bata ka. Maupay para imo ati kay nakabulig na akong paghimuin salad. Ikaw damo nitong akong sugo ha imo, pero waray pagod bisan usa nga imo ginsugot. Ay, diri na para ha ako nini nga akong gimbubuhat ha. Sayop niya. Ha? Dili, ba yung para Aw. hapon niya binubuhat? Para ito na iyo. Wow. Uy, gabi ko mapista buwas, bispiras. Aw. Bisan usa nga imo ginsugot, bisan Ikaw yung mamahayan. waray pagod bisan usa nga imo ginsugot. Diri la ba yan ni para ako na akong gimbubuhat ha? Para gihapon ni ha iyo. Uyaw, ikaw itong maurog. Sorry, masurog na mo itong bisita. Para gihapon ni ha iyo. Uyaw, ikaw itong mas urog da mo itong bisita. Naungara kagud ano nga, diri ko hira, pag ati maron buwasin maupay. Lukan liwat, Nay. Sige, Nay, di lang ako mag-iyak. Mapalik ko na yun. Kay makain ka ba? Tara na. May suha ako ni nanay. Agi, bagat nag-aalaman ako. Makaarawad ada. Ano? Kauna ko ba nga kakasabot na kita? Kinaniyong puguda kayo. Dami itong sugbay ako ni nanay. Dami itong araglaron niya kay maram ka man nga bispera sa amon. Sige na, oo na. Masakay na ako. Asya nga'y anay, nga waray kasugta kanina ni Joseph kay gingkuha niya uyab. Totoo, good man ka mga bata noon. Yan ang nga henerasyon. Kababata pa niyo. Maaram na kamo yung suga dito nga mga bagay. Hanamon panahon, away, pastilan. Bis pagsapit diri pwede. Iba na matamong panahon na iyo, nay. Iba niyo, iba na amon. Ah, hala, ayaw na hinda mo ngayakan. Igpagiling na ang karne nga. Sorry. Pero ayaw na hinda mo ngayakan. Igpagiling na ang karne hasawang para maayad ko na itong imbutido. Oo, nay. Risa, tana. Igkaritaan niya kwarto itong yung mga gamit. Ano? Ay. Diri ko mag-uusan kwarto nga ni Risa. Ano ka mo, mag-asawa? Ha? Kuan. Ay, nakadto na wara. Sorry. Kamo mag-asawa? Ha? Oy, Risa. Ato ka kwarto ito na ako na nakababay makaturog, ha? Diri ha kwarto ni Joseph. Kasabti na hiton imo kag anak aba daw. Ako pa iton pagmamarauton hinin. Ay, good man ka mga kabataan yan na, uy. Uy, hala. Pasado naman yan, alas 7. Adoy, nagmuok man ako. Ay, narahol manggod akong duro nga panipig atun pinanggamitan patron. Ade, mabuhat na daw ako. Sigurado ako, maupay paghihapon na dito kapangaturog ito na akong mga anak. Ako na lang itong mag-aandam ito namon pamahawon.
Uy, may nagkukusina naman. Ay, piliyada din akong suhag. Maupay kay baga, nakakabulig na akong to na akong suhag. Kay ko ni Joseph na taklalauman, aroy, hubsakan gud nga bata. Ay, si Risa. Uy, Risa, ikaw man ngayon to nagius din niya kusina. Oo, Tita Divina. Anay daw, kahuna ko ba nga umuli ka na kagabi? Di ba? Asya man to ni mo sarit sa ako? Nay, Oh, Gimbusan niya mama. ha? Ano? Akin waray ka magsaritin maupay nga. Mamamatron ka din niya amon, para kaadlaw, Riza. Nagsarit ako, Tita. Asya ko na ito'y baba. ay pagsugala ng permi ka bagat virgin. Basta teenager la. Ago. Nagsarit. Amon, para kaadlaw, Riza. Nagsarit ako, Tita. Asya ko na ito'y mama. Mapasuperme ito niya dugo akon. Ngayon, Oo, nay, salit kung pwede. Dinilaan na yata na Risa. okay, waray ka dito'n problema. Kay diri man kita makuri nga tawo. Usa pa, maaraman makisama liwat ti Risa. Iton akon na ininababarakan, kay bangin pati haamon, masinah imo mama. Bangin makasiring niya nga, kukonsinti ko ton imo mga desisyon nga kung tutuuson, sayop man nga niliwat eh. Tita. Ha iyo mga edad, ha? Angay ka mo magsunod itong gusto itong iyo mga kag-anak. Diri ka mo angay tumipa. Kay para gihapon ha iyo itong amon ginuhuna-huna. Sige la, Tita. Kay mauligad kihapon ako haamon. Ipapatug daw ko leton kasi noon ni mama akon. Sige. Sige, ako na lang itong magtatapos itong imo pagkusina din. Ayun na, Tita. Kami na lang nga ni Joseph. Sigurado ka? Oo, Tita. Sige. Kay magkakahig na lang dito abong saran. Ada tawagan na lang ako niyo kung andam na kamo dida, ha? Oo, nay. Ayos. Okay na kananit yung pagkukunin niya hamon. Arturo, diri pa ba naton bibilgon iton aton anak? Hirisa, Waray ka na mahiara ito nga imo anak. Tagsimana og sa umuli. Ato katutog pa si hiton mga barkada pero niya. Arturo, sobra na si Mana nga waray hiya uuli ha aton. Tawagi pakianhi kunahain hiya ngang kung san o hiya mauli. Asya iton nga naabos sa ariton imo anak. Kay diri mo gindi disiplina. Ano nga dire? Nagtakas na ako hinsagdon hito nga bata. Sagdon la. Kaya naman ito ni imo gusto, aber? Ha? Pamitulan ko ito nga imo anak? Para ano? Para Kagaramo. Ulan ko ito nga imo anak? Para ano? Para magkagaramo ako hinkiha? Ay. Sige, tawagi ito nga imo anak. Pakiyahan ni kun hain hiya ngang kun mauli pa hiya. Kay kakatuon ko. Ay sus. Kakatuon ko hiya. Kakatuon hiya. Kun mauli hiya kay kakatuon ko. Sorry. Kakatuon ko. Ngan kukuhaon ko hiya kun hain man hiya. Adi na. Adi na. Hello? Ano? May plano ka pa ba nga umuli? Di rin ako mauli aton, ma. Ano? Hoy! Ayaw pag inintremis nga Darisa. Nahahangit na baya kami ni imo papaibo. Di
Dili ko nakikiguro interimi sa'yo nga ni Papa, ma. Dili na ako mauli nga da. Ngan ayaw na ako niyo pagbil nga pa, kay nag-asawa na ako. Ano? Ah, nalango ka na nga animal ka. Ano nga nag-asawa, ha? Kinsi. Nalango. Nalango ka na nga animal. Ah, nalango ka na nga animal ka. Nalango daw ko, no? Nalango Ano? Ano? Ah, nalango ka na nga animal ka. Ano nga nag-asawa, Risa? 15 anyos ka pala. Nagsusumot ako itong kamatuuran nga ni ma. Adi ko yan na itong balay ito na akong boyfriend ka na Joseph. Adi man ma, paghimangaro ka mo. Hello, ma. Hoy, nga panulay ka. Ayawhin mamamahakon. Hido ka. Joseph ako, ma. Anak ni Divina. An manicurista halingit nga barangay. Opo, ma. Asito na akong nanay. Nga animal ka. Pareho pa ka mo mga minor di edad. Ito akon animal. Sorry. Nga anak ngayon. Ka. Pareho pa. Nga animal ka. Pareho pa ka mo minor di edad. Ito akon anak. Animal ka. Igbalik ito akon anak. Babawion ko ito akon anak kay mo. Igbalik! Oh. Ano ito nga ako nabatian? Tinuod ba ito? Tinuod, Arturo. Kikikahimang ko mismo hi Joseph. Ato ito, hatun anak ka na Divina. Nga nag-asawa na daw kung hirangan anak kini ni Divina. Mga minor di edad gihapon. Agi sa'yo. Ano? Minor di edad gihapon. Hirangan anak kini ni Divina. Nga minor di edad gihapon. Ano? Dere ito pwede. Babawiun tayo ito naton anak. Kadto kita itong balay hitong nga Divina. Oy, Arturo, Linda, kamu man ngayon na umabot. Kaya no nga, yan naman la kamuhin pakapasungan hi. Waray man lugod ka mo mamatron. Hain na namon anak. Hain na Risa. Ha? Umuli na. Oo na din yan iyo anakan piyesta. Na matron. Pero nakauli naman nga tuha iyo. Ayaw paglidungay ton akon ulo Divina. Kung diri mo gusto nga masida ko mo, ngang kihaan ko kamo. Anay daw. Ano ba ito nga iyo giniginakan? Egen tabanhan mo anak nga hi Joseph an amon anak. Ano nga taban nga? Ayaw na paglirong, Divina! Kay mismon imo anak nga nan akon anak, anakon gid ka istorya. Anhira na ukoy ha iyo. Ata ang haw. Waray din iton imo anak. Iginato diya ni Joseph pero nakaadlaw. Man nga ni, waray gapon din ni Joseph. Ato iton akon ugangan nga hamarabot kay namatron ini. King kukonsente mo ganiton imo anak. Bisan maarab ka nga sayop ito niya gimpabot! Ayaw ka na ko pagbutang-butangin sa'yo, Linda. Di ritong tinuod nga imo yakan. Ayaw na lakita Divina! Basta diri nga ni igawas ni mo iton amo na anak nga Risa. Kikihaan ko kamo nga niton imo anak nga hi Joseph. Tigam ni iton! Totoo balitaw, Risa. Joseph, ini ngayon ginhatag ka ako niya problema. Nay,
man nanulod ha iyo mga ulo. Kapabata pa niyo nga nagdesisyon kamuhin pag-asawa. Ay, tibi na, anak. Daan lak baga magyayayakan, ha? Waray ko ba hini kalibutan, ini nga binuhat ni Ra Joseph ngan hini nga batanon nga bata. Ay basta nangabot na latirangan ni Hiham samar, ngang karawat ko. Kay, ang kahuna ko nga baga potable la ini nga baga mamamatron nga niya aton. Bisan nga ni ako tay, diri gihapon ako maaram. Wala gihapon ako kalibutan, nga nagtaban ngayon ini nga duha. Totoo, ka mo nga duha. Amo nga mga batanon ka mo, haroy, iyo binuhat. Kay kun waray pa ako susulungan ni Linda, diri pa ako makakasabot nga mag-asawa na ngayon ini nga duha tay. Ano ba nanulod na iyo mga utok ha? Joseph, Risa. Juan, wari naman gud bumulag kay Risa akon lo. Uy, alang, kay mo man ako ginlabtan. Kung magburol ngayon ako ha, ano man? Ano? Aray, pastilan. Maaram ka ba Risa nga? Duriton kasi na iton imo kag anak ka akon. Ngan kung diri ko daw kuno ikaw uliha iyo, kikihaan ako. Diri nga ako mauli ha amon tita. Kaya sigurado ako kakastiguhan ako ni Ramamangan Papa. Ay, labi na ito yan na. Kung diri ka mo formal nga magpapasabot ito nga iyo mga desisyon. Banging good man kaya, ito na ako na po ni Joseph. Ano ba ini nga problema yung ginhatag akon, Risa? Joseph. Kay papay nila kami ni Yunay nga mag-asawa kami ni Risa. Ano? Ay, Joseph, maaram ka ba ito na imong gimpipinan lawas nga da? Oo, ganun lo. Hala daw. Huna-huna daw, ha? Kumbaga mag-aasawa good man ka mo yan, ha? Ano man timig bubuhi? Aber? Kay magtatrabaho agad lalo. Kaya ka man magtatrabaho ngayon. Huna mo ba nga makakarawat kay intrabaho ito nga imo edad? Nga, wari ka nga ni makatapos pan senior high. Grade 10 ka paghadla, Joseph. Oy, Divina. Angay na ka mo magbahibaro nga tot mga kaganak ni Risa. Bayan hini nga gimbuhat ni Ra Joseph ngan hiton ini nga Risa. Nahadok man ako, tay. Maanggod man na tudo ni Linda nga ni Arturo nga. Ato nga yung hintarong Ay, kay labi na ito kumbaga di ka mo Nakikiano magpapasabot. Hini nga sitwasyon niya ni Ra Joseph ngan Risa. Panging good man ka mo hini magkape preso. Tay, Osa pa. Igdig on. Nga iton nga desisyon ni Ra Joseph ngan Risa, waray mo hito kalabutan. Waray mo hibabruanan. Bahin iton sinabutan hini nga duha. Diri namang kakarawat ito nga iyo rason. Basta diri nga ninyo ig-uliton amon anak Divina. Pagkakagaramo kahin kaso. kay ito ni iyo anak ito na diri. Anang man namon ton kuguson para dadon nga niya iyo. Bisan ano pa iton imo igyakan amon. Basta mahatag lang kayo. Bisan ano pa iton imo igyakan amon. Basta mahatag lang kami ha iyo hintulok adlaw. Diri pa nga ni umuli ha amon iton abon anak. Bubuhaton ko kung ano man iton akon igyaya ka na imo. Sid nga pa ako nga buwaon! Waray niyo akon kaluoy. Risa, Joseph. Tungod dito niyo ginbuhat. Nga wari ka mo pagsaminar ha akon. Nagdesisyon na lang kung basta-bastahin pag-asawa. Ako yan na ito. Nagsasalito niyo mga binuhatan. Risa, tuod gad ka mo ka nanay. Wala ba niyo mga buot?
Ikaw, Joseph, waray mo kaluoy ka nanay. Pataka ka na lang desisyon. Ikaw pa naman unta na akong ginlalauman nga makakabuli ka aton pamilya. Kay ka na akong suwag ka lalaki. Ikaw lugod to nagahataga ako ninda ako nga problema. Kung buhi lang yung tatay, bakit napadong ka na rin tiniupay? Bahis. Mapay! Divina! Itanod mindi ko ini. Himano Conrado, adi. Ano ko no? Kondrado! Ada, kay anhigad ako para maghatag hali nga sumon para iyo. Asya na ini. Asya na ito na akong kikakabarakan. Ginbuhat na kung gayan hiradin dan irayakan nga. Kikihan ako tungod nga. Paghatag ko, patakan yung nga desisyon. Pagpataka lang nga desisyon. Tita Nay? Tita Nay? Buhat na kung gayan hiradin dan irayakan nga. Kikihan ako. Tungunan yung patakas nga pagdesisyon. Kita ka, Risa, Joseph! Tita. Nay,